Dumog. Ipakas niyo po dito daw. Pakas niyo po dito daw. Amay pakas niyo po dito. Pitik. Mapitik. Oh, next. Sa likod yan, sa likod. Hanggang makapitik sila. Pag nakapitik na sila, may 5 pesos na out na. Dumog. Isa. Boy. Dua. Talo. Tapan mo yung mata mo. Pitik. Awan. Selfie naman, selfie. Selfie. Pitik mo yung kalamansi. Hindi, sa likod ka. Wala ka mangkon. 1, 2. Takip mata. Takip mata. Isa. Pitik. Seryoso ko na naman. Duwa. Ano na tamaan din muna? Yuko. 1, 3. Pitik. Tete ka lang. Ate, ay, sige pa. Wala pa kayong pera eh. Asan eh? 1. Ate, una kayo ni Alpe. O, 2 lang. Pitik. Pitik. Ay, ito na. Di kwartang laro ka lang. 1. Kaya kido ka nga, mapakalan na rin naman. 2. 2 lang. Tagal talaga. Oh, next. Oh, pagkano ka rin din. Alis ka na. 2. O, sige dito. Pitik. Pitik. Idol mo. Ha? Sa paano na tamaan na. Oh, si Rexy na lang. Sexy na lang. Tapos na si... At least na, na pitik. Oh, may salan ano? 1. Sige. Oh, Gan. pitik. Ano, paunahan ng marshmallow? Oo.